początku chciałbym oddać hołd panu Karolowi Lataczowi, którzy przekazali mi tekst pieśniczki i melodia. Niestety nie doczekali realizacji tego naszego projektu. Mamuliczko moja, coś mnie wychowała, niewielaś pociechy z mnie doczekała. Niewielam pociechy żołlu, a frasunku wiedomie, tam wiedom jak psa na postrunku. Jak psa na postrunku, tak narobili, nie już cię roztomili, raci burz nie minie, raci borski cud, chaos szyfrowy, przykryci siedzi tam, Eliasz mał na całkie życie. Siedzi on tam siedzi, a siedział tam będzie pod wielgo, zaś lipsta wykupić nie przyjdzie. Nie wykupi go tam poram tysiącoma, ani nie wybeczy swoimi płaczkoma. Rączki nie podała, 2 razy omdlała, a bodej się bołak pijałku nie snąła. Wzięli go szandary, zakuli przy loso, ani se podziwił, zaś na sól wleką. Dali mu tam chleba, jak domowi listek, jeszcze go pytali, jeśli go zje wszystek. Nie jadł on go wszystek, leży pod świeżą, ma co na niego kuchnie, zaleje sęsoma. Dali mu tam chleba, jak domowi listek, jeszcze go pytali, jeśli go zje wszystek. Nie jadł on go wszystek, leży pod świeżą, ma co na niego kuchnie, zaleje sęsoma. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Jeszcze raz. Okej, akcja. Hallo, Vincent! Ja? To się ty! Nie, Alan teraz, jak ja. Czego cię mu zawołać? Alan czy Vincent? Nie no, spytaj sobie, co to robię. Idzie, czekaj. Dobre, dzięki. To było dobre. Ej, to są pierogi. Ej, to bardzo dobry. Oni mnie chcieli, a teraz po napisach do jakaś święta i chcę se pomścić. Nie? Jak coś, to nagrywa. Głosu nie mają słychać, nie? Czy nagrywa się, ale to wytna pewnie. A jeszcze są pierony! I nam chce zemścić.